jaun Andereok, zuekin egundoko ikuskizuna. It's empty in the valley of your heart. The sun, it rises slowly as you walk away from all the fears and all the faults you've left behind. The harvest left no food for you to eat. You cannibal, you meat eater, you see. But I've seen the same, I know the shame in your defeat. But I will hold on hope, and I won't let you choke on the noose around your neck. And I'll find strength in pain, and I will change my ways. I'll know my name as it's cold again. To fill my time, you take what is yours and I'll take mine. Now let me at the truth which will refresh my broken mind. So tie me to a post and block my ears. I can see widows and orphans through my tears, and know my call despite my faults and despite my growing fears. But I will hold on hope, and I won't let you choke on the noose around your neck. And I'll find strength in pain, and I will change my ways. I'll know my name as it's cold again. So come out of your cave walking on your hands and see the world hanging upside down. You can understand dependence when you know the maker's land. So make your sirens call and sing all you want. I will not hear what you have to say, 'cause I need freedom now, and I need to know how to live my life as it's meant to be. Bizitza eta heriotza! You told me that I would find a home within the fragile substance of my soul. And I have filled this void with things unreal. And all the while my character it steals. But darkness is a harsh term, don't you think?
bridges have been burned. You say that's exactly how this grace thing works. It's not the long walk home that will change this heart, but the welcome I receive with the restart. Berriro ere, hemen, el del rastro demoníaco ese, ¿de dónde ha salido este barbas pelirrojo, oye? Está guapo, Ara, opari gati goiat, hori, bai, bitu, haitxe, arte, eharraek. Bihotza tinbidan badugu bihotza, bihotza tinbidan badugu bihotza, bihotza tinbidan badugu bihotza. Tan nahi dugu, izan askotan nahi dugu, izan gaztetan nahi dugu, izan askotan nahi dugu, izan gaztetan nahi dugu, izan gaztetan nahi dugu. Zurbelarrak, Zarauztarrak, Azkoitiarrak, Zumaiarrak, Donostiarrak, Bilbotarrak, Lekunberri, Naparrak, Parraldeko bat beste ere bada. Bueno, Euskal Herriko lagunak bildu gara, antzerkizaleak. Baina, klaro, oinetxeo teatruantzako laguntzai. Eta orain gurekin, Jose. Txalo bat Joseri, antzerkizalea, gotza maite du. Txerrikin denbora daramago ez dugula. Ez gara gotza nahigo, baina behagatik izango balitz, astero, horrengo inake. Odun da, hemen Jose. Agatzadeon, gaur guzurbilik ospatzen dugu, antzerki eguna. Eta esan diik bat beste, zehatzeko. Hemen ditugu da danak. Gaztiak ebai, eta oan hasi gerak ebai, eta hasiko gerak ebai, eta errekituko gerak ebai. Festa oso hona. Bueno, etorri daitezela. Grazie, canzone Teatri Baschi. Avec fromage, mon français, allons enfants de la patrie. Avec fromage, mon français, je ne regrette rien. Des filles, rien de rien. Imatzen zaituztegu, toki ederra da, beharrezkoa, sortzeko, egiteko. Lortzeko, bultzatzeko. Eta eskerrik asko ere, Antzerkizaleok gaude plazan, antzerkizaleok, antzesle eta idazleok, ikusle eta programatzaileok, zuzenean zein zeharkan taularatze baten une errepika ezinean parte hartzen duten guztiok. Antzerkizaleok, amateur, profesional eta tarteko sasi guztiok, kritikari eta ikerlariok, eskolateko tiptirimundi eta auzo bazterreko betiko saltxero jatorrok. Penaje ugari beraz, bakoitzak bere kolorea, bere soinua, bere usaina, bere zaletasuna bizitzeko modua. Bakoitzak beretik eta bezain ongien. Norberaren gustokoa topatzen ez duenak, sortu dezala berea. Izan ere, maitasunian bezala antzerkitzaitu, esateko modu guztiak asmatu gabe daude oraindik. Izan ere, maitasunian bezala antzerkizaitut, esaten dugunean antzerkiak bizi gaitu esaten ari gara aldi berian. Euskal antzerkia bizirik behar dugula guk bizi ahal izateko.
Esana daukagu bai, antzerkia, deus baino lehenago sorkuntza baldin bada, gure sozietatearen kultur lurralde eta ostertzak zabaldu ditzakeen sorkuntza bizia baldin bada, euskal antzerkia sendatzea, osatzea eta bizkortzea ezin garrantzizkoa helburua da. Lehenago, euskal antzerki gintzan ausartu, sartu eta sortu nahi dutenentzat, eta gero euskaldungoarentzat. Baina zer spektakulu eta zer demontre da! Saioa! Baina... Non dago emakume hau! Baina saioa! These here are my desires, and I will give them up to you this time around. And so I'll be found with my stake stuck in this ground, marking the territory of this newly impassioned soul. You've gone too far this time. You have neither reason nor... Bueno, mira, venga, para parranda! Oso! Hau ez da nire lana, venga, hartu zure etiketa horrego, venga! Oin janok internet, austontzin